Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Пӗтӗм чунтан, чӗререн юратса йышӑнса илсемӗр ҫӗнӗ кун саламне. Паянхи кун сирӗншӗн телейлӗ ирттӗр. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗ эрне кун. Яланхиллех сире эпир ҫак кун тутлӑ ыйхӑран вӑрататпӑр тата ҫавӑн пекех илемлӗ юрӑ парнелесе сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме васкатпӑр. Йышӑнса илсемӗр. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Ҫапла сар хӗвел пуласчӗ сире тутлӑ ыйхӑран вӑратасчӗ, ҫӗнӗ куна пуҫлама ырӑ кӑмӑл парнелесчӗ. Ҫапла пултӑр. Ксюша, эс пӗлнӗ-и, паян пӗтӗм тӗнчери фисташка мӑйӑрӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. О, питӗ интереслӗ уяв паян чӑнах та. Мӑйӑр сывлӑхшӑн усӑллӑ пултӑр тесен мӑйӑра суйласа ҫиме пӗлмелле иккен. Мӗншӗн тесен кашни мӑйӑрӑн хӑйӗн витӗмӗ, хӑйӗн пахалӑхӗ пур. Апла пулсан хамӑр телекуравҫӑсене мӑйӑр пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартар-ха. Фисташка калори чи сахал мӑйӑр иккен. Вӑл тата аппетита чакарать. Акӑлчан химикӗсем фисташкӑн хӑйне евӗр тепӗр енне те тупса палӑртнӑ. Духовкӑра ӑшаласа авӑртнӑ мӑйӑр кофене улӑштарма пултарать иккен. Фисташкӑн 200 градус температурӑра 20 минутран кая мар ӑна ӑшаламалла иккен. Вӑт ҫапла. Тата тепӗр мӑйӑр тӗсӗ вӑл арахис мӑйӑр. Туссем ун пирки те кӗҫ ҫеҫ каласа парар-ха. Арахис пирки калас пулсан, вӑл пуҫ мимине тата нерв тытӑмне лайӑхлатма пулӑшать пире. Мӗншӗн тесен унта ҫакӑн евӗрлӗ витаминсем нумай туссем. Арахисра тата ас туса юлма пулӑшакан мӑйӑр теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пуҫ мимине ӗҫлеттерекен. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тата тимлӗхе те лайӑхлатакан мӑйӑр теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ахаль каламасть пулин те шоколадсенче те ҫак арахис мӑйӑрне хурса параҫ ҫакна пӗрре мар илтнӗ эпӗ. Тата пуҫ мимине пулӑшма кунне 15-20 мӑйӑр ҫини ҫителӗклӗ теҫҫӗ туссем. Чӗррине мар, ӑшаланӑ арахис ҫимелле иккен. Мӗншӗн тесен вар-хырӑма пӑсма пултарать. Чӑнах та. Эс унччен Ваня каларӑн, шоколад ӑшне арахис мӑйӑрне хурса параҫҫӗ тесе. Тата ҫавӑн пекех хӑш-пӗр шоколадсенче миндаль мӑйӑрне те курма пулать. Апла пулсан ҫак миндаль мӑйӑрӗ пирки те каласа кӑтартар-ха. Мӗншӗн тесессӗн мӑйӑр вӑл темиҫе майлӑ пулнине те пӗлетпӗр. Акӑ миндаль Великобританири тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх кунне 30 грамм миндаль ҫини инфаркт хӑрушлӑхне 47% чакарать. Ҫак витӗме вӗсем мӑйӑрта организма ир ватӑлтарасран тата чӗре чирӗсенчен хӳтӗлекен витамин нумаййипе ӑнлантараҫҫӗ. Апла пулсан, Ваня, ытларах мӑйӑр ҫиме тӑрӑшмалла. Тӗрӗс, тӗрӗс. Паллах, виҫи пирки манса каймалла мар, пӗтӗмпех виҫеллӗ пулмалла. Тӗрӗс калатӑн. Виҫене пӗлнинчен пахи нимӗн те ҫук. Тӗрӗс. Тата тепӗр мӑйӑр йышӗ вӑл Аҫтӑрхан мӑйӑрӗ. Вырӑсла каласан грецкий орех те пӗр туссем, ҫавӑнпа та паллаштарар-ха сире. Аҫтӑрхан мӑйӑрӗнче ытларах антиоксидантсем нумай. Эпир вара пӗлетпӗр, антиоксидантсем вӗсем пире ӳт пӗркеленчӗкӗсене ӳт пахалӑхне ӳстерме тата ҫамрӑклатма пире пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла-ха. Тӗрӗс. Тӗрӗс. Мӑйӑр тата вӑл ҫак мӑйӑрта ӳтшӗн тата лӑймака сисен сывлӑхӗшӗн пит, пит тӗсӗшӗн яваплӑ Е витамин тата А витаминсем пуррипе палӑрса тӑрать. Унра тата витамин С пур туссем. Витамин С пирки калас пулсан вӑл пирӗн иммунитета ҫирӗплетме пулӑшать. Тата Аҫтӑрхан мӑйӑрӗнче цинк нумай. Цинк пирки калас пулсан вӑл пирӗн ҫӳҫсене лайӑхлатма, чиплетме пулӑшать. Ҫак Аҫтӑрхан мӑйӑрӗ пирки калаҫар-ха кӑштах. Ҫак Аҫтӑрхан мӑйӑрӗ вӑл эс унччен палӑртрӑн ӗнтӗ, пуҫ мимине те вӑйлӑ аталантарма пулӑшать тесе. Мӗншӗн тесен ахальтен мар. Ҫак сӑмах май ҫак мӑйӑр вӑл пуҫ мимми майлӑ. Енчен те ӑна катсан, ҫапла шуратнӑ ҫак мӑйӑра пӑхас пулсассӑн вӑл пуҫ мимми майлӑ. Апла пулсан, чӑнах та, вӑл ӑс-тӑна ҫивӗчлетет. Унччен каларӑмӑр, вӑл чӗрнепе ҫӳҫшӗн усӑллӑ енчен те ҫӳҫ кӑштах хуҫӑлкалать е тӑкӑнать пулсан тата ҫавӑн пекех чӗрнесем кӑштах вӑйсӑртараххине туйрӑр пулсассӑн, кӑштах ҫак аҫтӑрхан мӑйӑрне кунне пӗр 3-4 мӑйӑртан 5 мӑйӑр ҫимелле тесе палӑртаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн енчен те ӑна нумайрах ҫисе кайсассӑн вӑл каллех вӑл кӑштах сиен те кӳме пултарать. Мӑйӑр вӑл ӑнланмалла, вӑл кӑштах йывӑртарах апат. Ҫавӑнпа та вӑл вар-хырӑмшӑн та кӑштах йывӑртарах пулма пултарать. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесен мӑйӑр ҫине калас пулсан кирек мӗнле япалан та хӑйӗн тепӗр енлӗхӗ пур ҫапла. Икӗ енӗ пур. Чӑнах та пӗри вӑл усӑллӑ, тепӗр енчен кӑштах вӑл сиен те кӳме пултарать. Тӗрӗс, тӗрӗс. Пӗрремӗшӗ. Паллах, мӑйӑр вӑл йывӑр апат шутне кӗрет, ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ вӑл мӑйӑрта пирӗн калори нумай ҫаплать-ха. Тӗрӗс, ҫавӑнпа ӑна нумай ӑна виҫине пӗлмелле. Тата хӑшӗ-пӗрисен аллерги вӗсем те пулма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек сирӗн кӗлеткер ҫакӑн пек пулӑмсем пур пулсан кӑштах асӑрхануллӑрах пулмалла тесе каласшӑн эпӗ. Ҫапла. Вот халӗ, Ваня, мӑйӑр ҫинчен калаҫса карӑмӑр та, халӗ ача чухне мӗнлерех мӑйӑра ҫӳренисем аса килчӗҫ. Чӑнах та, вот мӑйӑра каяттӑмӑрччӗ. Вӑл мӑйӑра вӑл шӗшкӗ авса кӑна татни мар вӗт-ха. Хӑш-пӗр чухне ҫак мӑйӑрсем пулса ҫитсен вӗсем тӑкӑнаҫҫӗ. Вара ытти чухне ҫапла калама пулать ӗнтӗ. Ҫӗр ҫинче унта ҫӗрнисем е начар мӑйӑрсем кӑна выртаҫҫӗ тесе. Ҫук, юлташсем, ҫӗр ҫинче те пулса ҫитсессӗн питӗ тутлӑ мӑйӑрсене шыраса тупма пулать. Вот халь ӗнтӗ ача чухне ҫӳреттӗмӗрччӗ, халь тем вӑрмана та ҫӳреме пӑрахрӑмӑр, тен, кӑштах вӑхӑчӗ те ҫитсе пымасть пуль ӗнтӗ, тен, вӑл вӑхӑтне хамӑр тупма пӗлместпӗр, ун пекки те пулма пултарать. Анчах та ҫак хамӑр патри вӑрман мӑйӑрне ҫини, ӑна пуҫтарни, вӑл хӑй мӗнле кӑмӑла ҫӗклентерекен туйӑм, уҫӑ сывлӑш. Тата ҫавӑн пекех ҫак мӑйӑра пурте пӗрле пуҫтарӑнса ларатӑн та тавралла. Эх, мӑлатукпа е унта кам мӗнпе пултарать, е ятарлӑ вот мӑйӑр катмалли пур. Ҫавӑнпала эх, мӑйӑра катса ҫисе лараттӑмӑрччӗ. Шӑлпа катса курнӑ-ха? Шӑлпа та кататтӑмӑрччӗ, Ваня. Халь шӑлӗсем те халь ун пек мӑйӑр катмалли. Мӑйӑр катмалли шӑлсем мар пулин те. Анчах та пурпӗрех вот ҫак мӑйӑра питӗ ҫиес килет, мӑйӑра каяттӑмӑрччӗ. Вот чи интересни миххи-миххипе пуҫтараттӑмӑрччӗ ҫак мӑйӑра. Кайран вара кӑмака хыҫне ҫакса хунине астӑватӑп. Вара ҫак кӑмака хыҫӗнче вӗсем пурпӗр ҫапла типсе тӑратчӗҫ. Питӗ чӑнах та уйрӑмах Мӑнкун кунӗнче вара ҫапла мӑйӑр шӗкӗлчесе ҫисе ларан питӗ питӗ вӗт-ха ҫак тӳрех ачалӑх кунӗсем аса килчӗҫ. Сана лайӑх. Эс телейлӗ ҫын мӗншӗн тесен эс вӑрман хӗрринче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрман ҫумӗнче чӑнах та ӳснӗ. Ҫавӑнпа та уҫӑ сывлӑш эпӗ ҫак вӑрмана эпӗ чӑнах та кӑмӑллатӑп. Унта ҫырли те, кӑмпи те, мӑйӑрӗ те. Тата мӗн тӗрлӗ кӑна кайӑка тӗл пулмастӑн, мӗн тӗрлӗ кӑна чӗрчун чупса ҫӳремест. Вот чӑнах та хӑш-пӗр чухне ҫапла вӑрмана пырса кӗретӗн те кайӑк сасси. Мӗнле кайӑк юрлать-ши кӑна? Кайӑккине шыратӑн-шыратӑн, тавралла пӑхатӑн. Хӑш-пӗр чухне чӑнах та вӗсем йывӑҫ тӗслӗ те пулма пултараҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсене тен асӑрхамастӑн та. Анчах та вӗсен сасси, вӗсен юрри чӑнах та чӗрене уҫӑл, чун-чӗрене уҫӑлтарса ярать. Чӗре урӑхла тапма пуҫлать. Халь кунта вӑрман тесе халь кунта паллах ҫулла пӗр вӑрманта та мӗн пуҫтаратпӑр? Кӑмпа та пуҫтаратпӑр, ҫырла пуҫтаратпӑр ҫапла вӗт-ха. Ҫутҫанталӑкӑн пахалӑхӗ чӑнах та ҫӳллӗ шайра, питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах Ҫавӑн пек пуҫтарса пултаратпӑр. Ҫавӑнпа ҫутҫанталӑка юратмалла, ҫак илемлӗхпе пирӗн киленме пӗлмелле. Пурнӑҫ вӑл пӗрре, чӑнах та. Ҫавӑнпа вот Асамат ушкӑн та ҫапларах шӑрантарать вӗт-ха, икӗмӗрпе мӗн тӑвар та пӗрне лайӑх пурӑнар тет. Чӑнах та пӗрне лайӑх ҫак пурнӑҫа пӗрре лайӑх пурӑнса ирттернинчен пахи нимӗн те ҫук. Апла пулсан, айта-ха, Ваня, кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Эп васкаттӑн ҫурхи лӑпкӑ каҫсенче, купӑсна тӑсса яраттӑн шурӑ хуран айӗнче. Пирӗн юрӑ ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха, пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрӑ ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха, пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Уйӑх тухрӗ, йӑлтӑр кулчӗ, сапаларӗ ҫутине. Те хумханчӗ, те именчӗ, тӑрчӗ пӗлӗтсем хыҫне. Пирӗн юра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юра ян-ян кайтӑр, сиртӗр ӗҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Кӗмӗл чӗлӗхле хуткупӑс вылянатчӗ санӑра. Кӗмӗл чӗлӗхе сан хупӑ янӑра эс ман умра. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Шурӑ хурӑн ал ҫупатчӗ лӑштӑр ҫилӗ вӗрнипе. Ташша чӗннӗн туянатчӗ чун юратнӑ савнине. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрра ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр ҫамрӑксем яланлӑха. Ялтах телей ҫумра. Пирӗн юрӑ ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрӑ ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрӑ ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Пирӗн юрӑ ян-ян кайтӑр, сиртӗр каҫхи тунсӑха. Пӗр-пӗрне чунтан юратӑр, ҫамрӑксем яланлӑха. Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, илемлӗ юрӑ ян янратӑр, сирӗн чӗресенче яланах юрату хуҫалантӑр тата, паллах, кӗлеткере сывлӑх пултӑр. Енчен те эпир хамӑра хамӑр упрамасан, сывлӑха упрамасан, паллах, кун пек чухне йывӑртарах. Анчах та пирӗн пулӑшакансем пурах. Чӑнах та. Чӑнах та. Инкек пулни, ҫын чир-чӗр ҫаклатнӑ е хӑйне япӑх туять, яланах пирӗн пата камсем васкаҫҫӗ-ха? Фельдшерсем васкаҫҫӗ. Вӗсем пире пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Етӗрне тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк фельдшер ӗҫӗ-хӗлпе паллашрӗ. Ҫакӑнпа эпир те пӑхса савӑнар-ха, туссем. Урамра кирек епле ҫанталӑк хуҫалансан та фельдшерӑн ҫула тухмалла. Ӗҫ йӗрки те вӗсен палӑртнӑ пек иртмест. Кашнийӗнчех кӗтменлӗхпе, ҫӗнӗлӗхпе тӗл пулма тивет. Чунра ҫынсене пулӑшас, вӗсене хӗрхенес туйӑмсем пулсассӑн ҫак йывӑрлӑхсем ниме те тӑмаҫҫӗ, тет Янӑм ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗн ертӳҫи Павел Сорокин. Ҫамрӑк тухтӑр кунта «Земство фельдшера» программӑпа килӗшӳллӗн тӑрӑшать. Пурне те пулӑшать, пурин патне те тухса ҫӳрет. Питӗ лайӑх. Тайма пуҫ. Янӑм ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗ нумай пулмасть ҫеҫ хута кайнӑ. Унӑн ырлӑхне, фельдшер пулӑшӑвне ял халӑхӗ туйма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫанталӑк сам улшӑнкалаҫҫӗ те вон то сивӗ, то ӑшӑ, давлени тепӗр чухне ҫулсем иртеҫ, давлени ансарах каять, ҫана виҫме тесе килтӗмӗр те. Лайӑх-ха. А то пулсан ядрина ҫитиех камаллаччӗ. Питӗ лайӑх ҫак ФАПа берни Алдастроить туса пани ҫамрӑксене тата фельдшерӗ бернӗ ҫамрӑк питӗ-питӗ лайӑх япала. Ҫамрӑксем халь яла юлни шутсӑр кирлӗ. Павел Александрович 10 ҫула яхӑн медицина тытӑмӗнче тӑрӑшать. Халиччен тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫленӗ вӑл. Ҫапах чунӗ ялах туртнӑ. Пациентсем те, ӗҫтешсем те ӑна хисеплеҫҫӗ, ун пирки ырӑ сӑмах ҫеҫ калаҫҫӗ. Килчӗ пирӗн пата специалист, ҫамрӑк специалист ӗҫлемешкӗн. Энергичный, сӑпайлӑ питӗ. Ҫынсемпе лайӑх калаҫма пӗлет, уваженипе калаҫать. Хӑйӗн ӗҫне пӗлет, ӗҫлеме пултарать. Павел Сорокин малашлӑхра ялтах ӗҫлесшӗн. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ҫурт лартма та ӗмӗтленет вӑл. Паллах, ҫамрӑксем ял тӑрӑхне туртӑнни, ялти халӑха пулӑшни вӑл пире ҫав тери савӑнтарать. Паллах, халӗ ҫакӑн пек программӑсем пирӗн республикӑра та, вӑл Раҫҫейпе илсессӗн те чылай. Ҫак земство тухтӑрӗсем, земство вӗрентекенӗсем тата вот Ваня пӗлетӗн тата та ытти специальноҫсемпе ҫакӑн пек земство программисем ӗҫлес пулсассӑн, ман шутпа, ҫамрӑксем тата та ытларах пулмалла пек ялта, ҫапла-и? Чӑнах та, халӗ ҫулран ҫул эпир пӑхса пыратпӑр. Ялсенче те, пирӗн саласенче те республика пӑхсан фельдшер пункчӗсем ҫаксем ҫулран ҫул ӳссе пыраҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха? Чӑнах та. Тата, паллах, тепре каласа хӑвармалла, тухтӑр ӗҫӗ вӑл питӗ сӑваплӑ ӗҫ. Эпир вӗсен умӗнче пуҫ таятпӑр. Ҫак паянхи йывӑр саманра та вӗсем ал усса лармаҫҫӗ, мӗн пур пӗтӗм вӑй-халне, пӗтӗм сывлӑхне, паллах, тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫӗшӗн вӗсем ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Чӑнах та, ҫавӑнпа та вӗсене Турӑ пулӑшсах пытӑр, хӑйсене те вӑй-хӑват, хӑйсен те вӑй-хӑват пултӑр вӗсен. Паллах, вӗсем тухтӑрсем, вӗсем эмелпе кӑна мар, вӗсем ӑш сӑмахпа та сиплеме ҫав тери хастар. Тӗрӗс. Паян вара, туссем, нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗ, эрнекун, тепӗр хут аса илтеретпӗр. Паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши апла пулсан кунран кун рубрика пӗрле пӑхар, туссем. 1980-мӗш ҫулта Шупашкарта РСФСР композиторӗсен пӗрлӗхӗн ертӳлӗхӗн пленумӗ иртнӗ. Унта хура тӑпраллӑ мар ҫӗрсем ҫинче музыка культурине аталантарассине сӳтсе явнӑ. 2009-мӗш ҫулта Элӗкре «Хӗлхем» ятлӑ физкультурӑпа спорт комплексӗ уҫнӑ. 2011-мӗш ҫулта пирӗн ентеш Вера Соколова хӑвӑрт утассипе Сочи хулинче иртнӗ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура 20 ҫухрӑм дистанцире тӗнче рекордсменӗ пулса тӑнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Лаш Таяпара ҫыравҫӑ, литература критикӗ, ӳнерҫӗ, публицист, Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Василий Эктель Сидоров ҫуралнӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Тупахра педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Татьяна Петрова профессор кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чӑрӑшкассинче тренер Чӑваш Ен физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Совет Союзӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ, бокс енӗпе Совет Союзӗн спорт маҫтӑрӗ Михаил Степанов ҫуралнӑ. Халӑхсем хушшинче мӑранлӑх кунне уявлаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери фисташка мӑйӑрӗн кунӗ. Ҫынран кулнипе кӗрешмелли халӑхсем хушшинчи кун. Ҫавӑн пекех паян кам ҫут тӗнчене килнӗ, вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр, туссем. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Чӑваш Юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Тӗнчере мӗн чухлӗ хурӑн пур, ҫавӑн чул пурмала пултӑр. Чӑваш сурпанӗ пек сирӗн ӗмӗр вӑрӑм пултӑр. Чӑнах та, апла пулсан сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ахрӑмӗ чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савассине калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савассине калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ӗҫленӗ чухне хӑйсене тахҫанах шухӑшлаттаракан ыйту ҫине хурав тупаҫҫӗ. Пӗр ӗҫтеш вара сире пӗр-икӗ ӑшӑ сӑмах каласа йӑлтах вӑтантарса ярать. Вӑкӑрсене паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Уйрӑмах укҫа-тенкӗ енчен. Кунта ним тӗлӗнмелли те ҫук. Эсир тӑрӑшса ӗҫленине пуҫлӑх сиснех ӗнтӗ. Йӗкӗрешсен паян урамра лайӑх ҫанталӑк пулсан та кӑмӑлӗ пусарӑнчӑк пулать. Таврари ҫынсем те сире питӗ тарӑхтараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем йӗкӗрешсене лавккасем тӑрӑх ҫӳресе хӑйсене кӑштах савӑнтарма хушаҫҫӗ. Раксем паян хӑйсем мӗн тума шутланине йӑлтах пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫавна кура кӑмӑлӗ те вӗсен ҫӗкленӳллӗ пулать. Ҫӑлтӑрсем сире тӑвансене шӑнкӑравласа вӗсен пурнӑҫӗ пирки ыйтса пӗлме хушаҫҫӗ. Арӑслансен ытларах хусканусем тума тӑрӑшмалла. Ӗҫре вара ыттисем ҫине шанма кирлӗ мар. Унсӑрӑн пуҫлӑхӑн шанӑҫӗнчен тухма пултарасси пирки систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсен хӑйсен умне тӗрӗс тӗллевсем лартма вӗренмелле. Командировкӑна кайма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Пуҫри пӑтранчӑк шухӑшсене пула юратнӑ ҫынпа урлӑ пулма пултаратӑр. Тарасасене паян ҫывӑх юлташӗсемех кӳрентерме, йывӑр самантра пӗччен хӑварма пултараҫҫӗ. Савнӑ ҫынпа ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Бизнесмен-скорпионсен хӑйсен йӑнӑшӗсене тӳрлетес пулать. Сире вара ку ӗҫре ӑста ӗҫтешсенчен пулӑшу кирлӗ пулать. Ҫӑлтӑрсем сире ытлашши юрату туйӑмӗсем хыҫҫӑн чупма хушмаҫҫӗ. Ухӑҫӑсен паян ҫывӑх ҫынсене ытлашши шанмалла мар. Паянхи куна тӗплӗн шутласа ирттерсен сире ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ мар калаҫусем ҫине вӑхӑта пустуй сая ан ярӑр. Тукачакисем паян нумай вӑрттӑнлӑх пӗлеҫҫӗ. Хӑвӑртан кӗҫӗнрех тата аслӑрах килти йышсене ытларах вӑхӑт уйӑрма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗр тукачакисен вара мода тӗлӗшӗпе кӑсӑкланма пуҫлама ӑнӑҫлӑ кун пулать паян. Шыв тӑкансене ҫӑлтӑрсем паян хӑйсене алӑра тытма хушаҫҫӗ. Кӑмӑл час-часах улшӑнса тӑрӗ. Унсӑр пуҫне ҫӑлтӑрсем сире паян инҫе ҫула тухма тата апат йӗркине улӑштарма сӗнмеҫҫӗ. Пулӑсене паян ӗҫре пӗчӗк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире килти тавлашусенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Кил валли япаласем туянма, ватӑрах тӑвана курма кайма паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, туссем. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Алла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Ҫапла, хисеплӗ телекураҫӑсем, ҫак кунсенче Тутарстанра чӑваш кино кунӗсем иртрӗҫ. Фестиваль мӗнлерех иртни ҫинчен пире Чӑваш кино, патшалӑх киностуди тата электронлӑ документаци архивӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Олег Михайлович Цыпленков каласа кӑтартӗ те. Олег Михайлович, сывлӑх сунатпӑр сире. Тавтапуҫ ыр-ир. Чӑнах та, Олег Михайлович, эпир пӗлетпӗр, эсир халь паян ҫӗрле кӑна чӑваша ҫитнӗ-ха, ҫавӑнпа та вӑхӑт тупса пирӗн пата килнӗшӗн чи малтанах пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Ну, пӗрремӗш ыйту ҫак чӑваш кино кунӗсене пирӗн кӳршӗ регионта, пирӗн кӳршӗсем патӗнче Тутар Республикинче ирттерес шухӑш мӗнлерех ҫуралчӗ-ха? Вӑл шухӑш ӗнтӗ пӗрремӗш Асам кинофестивале ирттернӗ чухнех ҫуралчӗ. Ҫак киносене хамӑр республикӑра Шупашкарта кӑна мар, тата Россия Федерацинче кӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫ, ҫав вырӑнсене ҫитсе вӗсене паллаштарас текен шухӑш ҫавӑн чухнех ӗнтӗ вӑл тӗвӗленчӗ те пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанса пырса халь ӗнтӗ ӗмӗте пурнӑҫлана пуҫларӗ. Сӑмах май каласан, эпир ӑна пӗлтӗрех ирттересшӗнччӗ ӗнтӗ, мӗншӗн тесен Чӑваш автономи 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Кӑҫал ӗнтӗ Чӑваш кино 95 ҫул тултарать, хӑйне евӗрлӗ юбилей. Тата Тутарстан Республика 100 ҫул тултарнине халалласа эпир пӗлтӗр хамӑр республикӑра тутар кино кунӗсене ирттертӗмӗр. Вара ун чухнех эпир туслӑ пурӑнатпӑр. Таткинопа ӗнтӗ, Миляуша Айтугановӑпа тӗлӗнмелле хӑватлӑ пике. Вот. Вара эпир ун чухне калаҫрӑмӑр ӗнтӗ Тутарстанра та чӑваш кино кунӗсене ирттерессине. Эпир ӑна. Асам ахрӑмӗ терӗмӗр. Мӗншӗн тесен эпир тӑратнӑ фильмсем пурте вӗсем Асам кинофестиваль урлӑ тухнӑ. Апла пулсан Асам кинофестивальте кӑтартнӑ фильмсене, паллах, ҫак пирӗн Тутарстанра пурӑнакан чӑвашсем курма пултарчӗҫ. Курма пултарчӗҫ. Каламалла, Хусанта икӗ кун пулчӗ, Аксубаевра, Нурлатра, Теччӗре тата Ҫӗпрелте. Вот каламалла унта кино курни кӑна мар, вырӑнти влаҫсем те эпир ӗнтӗ, район ертӳҫисем, Тутарстанри культура министерстви, Таткино, унсӑр пуҫне Сӑвар хаҫат тата Хусанти чӑвашсен наци культура центрӗ, вӑл Петӗр Хусанкайпа ҫыхӑнса тӑрать, вӗсем питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пирӗн патран ӗнтӗ кӑна хамӑрӑн тӑван культура министерстви, кинематографистсен ӗнтӗ пӗрлешӗвӗ, паллах ӗнтӗ Чӑваш кино тата каламалла ырӑ сӑмах Чӑваш наци конгресс президентне Николай Федорович Угаслова. Вӑл ӗнтӗ ҫак кунсене ирттерме укҫа-тенкӗпе те пулӑшрӗ. Олег Михайлович, ҫак фестивальте вара миҫе кино кӑтартма май пулчӗ-ха? Мӗнпур эпир ӗнтӗ. Тата вӗсем, каҫарӑр, тата вӗсем мӗнле чӗлхепе пулчӗҫ-ха? Чӑвашла-и, вырӑсла-и, тутарла-и? Чӑваш кино кунӗсем паллах чӑваш чӗлхилле пулчӗҫ киносем ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ унта ҫак ҫӗрҫуллӑха ҫыхӑннӑ фильмсене тата чӑваш автономийӗ ҫӗрҫултарне ҫав киносене тата ачасене валли ӗнтӗ ӳкернӗ фильмсене тата чӗлхе, истори, культура ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ фильмсене тӑратрӑмӑр. Ну, каласан ӗнтӗ Хӗрлӗ тинӗсре Красном море. Вӑл ӗнтӗ 1918 ҫулта Хусанта пӗтӗм чӑвашсен пӗрремӗш аслӑ пухӑвӗ пулнӑ. Унта ӗнтӗ шӑп та лӑп ҫак пулас чӑваш патшалӑхӗ мӗнле пуласси пирки, Ӑна мӗнлерех мӗнле йӗркелесси пирки вӑл вӑхӑтри пирӗн наци ертӳҫисем калӑпӑр ӗнтӗ сӳтсе явнӑ. Эпир вӗсем пирки хӑй вӑхӑтӗнче пӗлмен, мӗншӗн тесен вӗсем пурте сулахай эсерсем пулнӑ. Большевиксене хирӗҫ пулнӑ, ҫавӑнпа та вӗсене вӗсем пирки калама илтнӗ кӑна эпир. Алюнов пирки, Краснов пирки, Семен Николаев пирки, Вась Кшприс пирки илтмен те. Вара архиври протоколсем ҫине тайӑнса эпир ҫав чӑваш паттӑрӗсене те эпир ӗнтӗ пирӗн ертӳҫӗсене, вӑл вӑхӑтри ертӳҫӗсене чӗртрӗмӗр те экран ҫине кӑлартӑмӑр. Вӑл питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. «Наследие» фильм. Кӗсем ӗнтӗ иккӗшӗ те сценари авторӗ ӗнтӗ Сергей Шербаков пулчӗ. Вӑл хӑй те хутшӑнчӗ. Ӑна питӗ нумай ыйтусем пачӗҫ. Ачасем валли ӗнтӗ хурӑн шывӗ, туса лартрӑм шурӑ ҫурт. Вӑл питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Тата Светлана Алякимова хутшӑнчӗ вӑл хӑйӗн икӗ ӗҫне эпир ӗнтӗ тӑратрӑмӑр. Вӑл Тани, ҫамрӑк, ҫамрӑк режиссер тата вӑл Нурлатран. Нурлатран. Вӑл хӑйӗн ирӗкӗпе килӗшрӗ. Мӗншӗн пирӗн вӑхӑт ҫитсех те пымастчӗ пурин те кайса ҫӳреме. Вот вара вӑл Таня Юн священный росши чувашского кино кӑтартрӗ ӗнтӗ хӑй каласа пачӗ. Вот ҫакӑн пек ӗҫсем пулчӗҫ. А тата каҫар Елена Рябцеван «Юман». Кинофильм. Кинофильм. Ыйтса пӗлер-ха, ҫак кинона, ҫак киносене халӑх мӗнлерех йышӑнчӗ-ха тата ҫак фестивале халӑх йышлӑ хутшӑнчӗ-и? Йышлӑ хутшӑнчӗ. Кунта каламалла ӗнтӗ, ҫак малтанхи асӑннӑ организацисем питӗ тӗплӗн ӗҫленӗ, лайӑх хатӗрленнӗ. Вӗсем, калӑпӑр, пӗлтӗрех Сӑвар хаҫат кӑларнӑ календарь, кунта нарӑс уйӑхӗ, унта вӑл чӑваш кино эмблеми тата кунта ҫырса хунӑ нарӑс уйӑхӗн 22, 25 кунсем чӑваш кино кунӗсем тесе. Апла пулсан вӗсем пӗлтӗрех хатӗрленме пуҫланӑ. Апла пулсан унчченех халӑха пӗлтернӗ чӑваш кино кунӗсем пуласса, унчченех халӑх ҫак фестивале ҫитсе курасса вӗсем шаннӑ. Тата, тата паллах ӗнтӗ маларах асӑрхаттарса тӑнинчен пахи нимӗн те ҫук, мӗншӗн тесессӗн ҫыннӑн та вӗт-ха кун йӗркине тӗрӗс йӗркелесен ҫакӑнта ҫитмелле. Ҫапла раштав уйӑхӗнчех культура министерстви шайӗнче вӗсем ирттернӗ видеоконференци. Кашни районтан ӗнтӗ чӗннӗ ҫынсене вара унта лайӑх ӑнлантарса панӑ. Вӑл туйӑнать. Вырӑнта калӑпӑр лӑк тулли халӑх. Унсӑрӑн пуҫне кино кӑна мар, вӗсем унта тӗрлӗ чӑваш тӗррисен куравӗсене, чӑваш кӗнекисен куравӗсене. Унта пӗр пӳлӗве кӗрен те ачасем чӑваш тӗрри тӗрлесе лараҫҫӗ. Ӑсталӑх класӗсем. Ӑсталӑх класӗсем тӗлӗнмелле. Ак ӗнер эпир Ҫӗпреле ҫитрӗмӗр. Пирӗн палӑртнӑччӗ ултӑ сехетре, каҫпа 18 сехетре. Эпир Теччӗрен те кӑшт маларах тухрӑмӑр. Ҫул питӗ йывӑрччӗ, ҫил-тӑман. Ҫавӑнпа маларах тухрӑмӑр, эпир пиллӗке ҫитрӗмӗр. Пӗр сехет маларах ҫитрӗмӗр. Клуба кӗретпӗр те фольклор коллективӗ ҫӑкӑр-тӑварпа вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ ура ҫинче. Апла пулсан вӗсем тӑватта ҫурра хатӗрленсе тӑнӑ. Ҫалать-ха. Вот кайран пире кӑтартса тухрӗҫ, пӑхрӑмӑр та. Зала кӗтӗмӗр, улттӑрӑмӑр, 6:75 минутра. Мӗншӗн тесен зал лӑк тулли. 6:75 минутра пурте кӗрсе ларнӑ вӗсем. Вӗсем ҫакӑн пек иккен яланах. Енчен те улттӑра каланӑ сӑмахран, 6:75 минутра зал лӑк тулли. Миниханов ҫакна хӑй пӑхса тӑрать тет, асӑрхаса тӑрать тет. Вот питӗ кӑмӑла карӗ мана. Пурте ҫын пек тирпейлӗ калаҫаҫҫӗ, сире мӗн кирлӗ. Унта алӑра тӳрех илчӗҫ мӗнсене, атьӑр те ҫанта кайса кураппӑр теҫ. Тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа ҫак Тутарстанри пӗтӗм организацисене те пурне те тав тӑвасшӑн. Халӑхӗ ӗнтӗ вара мӑч тумасӑр, куҫне хупмасӑр пӑхса лараҫҫӗ. Хусанта Мир кинотеатрта пулчӗ ӗнтӗ. Унта чӑвашсем кӑна мар, тутарсем те килнӗ. Каламалла, ҫак ӗнтӗ фильмсем вӗсем чӑваш чӗлхипе, анчах та аялта кӑшта чӑвашла калаҫаҫҫӗ, эпир ӗнтӗ вырӑсла субтитрсем лартнӑ пулнӑ, пурте ҫавӑнпа та ӑнланаҫҫӗ ӑна. Вара кино хыҫҫӑн никам та тухса каймасть. Пӗрер сехет хушши ыйтусем параҫҫӗ. Ыйтусем кӑна мар, сӗнӳсем параҫҫӗ. Ак ман пата пӗр тутар хӗрарӑмӗ пычӗ те ӗнтӗ, вӑл тем пек тав тӑвасшӑн ӗнтӗ мана. Вот тем те тӑвасшӑн. Вара вӑл сире те ҫакӑн пек парне парам тет. Ку парне ӗнтӗ ҫавӑн пек кӑна. Анчах та ҫӳлелех ҫӗклер-ха. Кӑмӑллӑ парне. Кӑмӑлӗ вӗт-ха. Акӑшсем кунта, икӗ акӑш чӑнах. Эпир ха, ну, калӑпӑр кӑшпӑшне кино куратпӑр та ҫавӑн пек тухатпӑр та капӑр. А вӑт ха вӑл тутар хӗрарӑмӗ. Калӑпӑр, чӑваш кинона курнӑ та вӑл, кӑмӑлӗ уйӑрса мӗн пеке пулсан тыткӑнланӑ. Ӳкерчӗкҫе пӑхсан хӑйне вӗрле символла. Икӗ республика, икӗ халӑх. Вот икӗ халӑх. Яланах ҫав пек туслӑ пурӑнассине. Вот тата ӗнтӗ мӗнле сӗнӳсем? Нумайтарах ҫакӑн пек чӑвашла киносем ӳкермелле. Нумайтарах час-часах кашни ҫулах пӗрре кӑна мар иккӗ е виҫӗ хут ирттермелле чӑваш кино кунӗсене Тутарстанра. Эпӗ ӗнтӗ ҫак ыйтусене эсир ҫак сӗнӳсене ӗнтӗ тӳрех каларӑм пирӗн республика ертӳҫисем патне тархасшӑн ҫырӑр тесен те. Мӗншӗн тесен каларӑм ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра пирӗн республика ертӳҫисем тата пуҫлӑхӗ питӗ нумай тӑрӑшать. Чӑваш чӗлхишӗн, киношӑн. Вара те ӑна ҫакӑн пек сӗнӳсем килсен ӑна тата хавхалантарать. Ӑна вӑй парать вӑл тесе ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫыраппӑр-ҫыраппӑр терӗҫ. Тутарсем те уйрӑмах Красное море курнӑ хыҫҫӑн ак пуҫларӗҫ. А мӗншӗн вара тутар кино ҫакӑн пек киносем ӳкермест теҫҫӗ, ыйтусем параҫ. Чӑвашсем ӳкереҫҫӗ теҫ ҫакӑн пек ӗнтӗ реконструкцисем. Пӗр-пӗрне хавхалантармалла. Хавхалантармалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалли. Тата ӗнтӗ Паллах ӗнтӗ вӑл ҫак вӑл тата опытпа ылмашӑнни те тесе палӑртмалла Тӗрӗс, тӗрӗс, пӗр-пӗрне пуянлататпӑр. Кунта ӗнтӗ эпир Таткинопа пӗрле хамӑр пӗр-пӗр фильм та ӳкересси пирки калаҫатпӑр. Халӗ вӑл ӗмӗт кӑна-ха ӗнтӗ вӑл. Анчах та малтан Анчах та вӑл пурнӑҫланасса. Малтан ӗмӗт пулмалла. Эпир ак 2014-мӗш ҫулта кинематографсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ чухне пирӗн ӗмӗтсем кӑначчӗ. Урӑх ним те ҫуккӑччӗ. Ӗмӗт. Ҫав ӗмӗте пурнӑҫлас килетчӗ. Вот ҫав пире вӑй парса пыратчӗ. Вара эпир пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хамӑр вӑйпа кинофестиваль ирттертӗмӗр, патшалӑх структуринче тумалла тесе ятарлӑ программа ҫыртӑмӑр. Тӳрех каймарӗ, анчах та 2016 ҫулта Пӗтӗм Раҫҫейре кино ҫулӗ пулчӗ те, вара пирӗн Паллах, эпир тӑрӑшни вӑй илме пулӑшрӗ. Тӗрӗс пулнӑ иккен. Паллах. Вара питӗ ҫавӑн пек кӗске вӑхӑтра эпир 30 ытла яхӑн вӑхӑтра яхӑн кино ӳкертӗмӗр. Кунти вӑл Чӑваш патшалӑх киностуди тата хамӑр республикӑри кинематографистсем пӗрле. Эпир пӗрле, пӗр-пӗринпе ӗҫлетпӗр. Ҫакӑн пек, ӗнтӗ калӑпӑр, вӗсем питӗ ҫӳллӗ шайра. Ҫакӑн пек утӑм халиччен туманччӗ-ха эпир. Вот 26-мӗш ҫулта тата укҫа-тенкӗ халь патшалӑх пире уйӑрать, аппаратура илме те, кино ӳкерме те. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗнтӗ вӑл утӑм малалла та тӑсӑласса шанса тӑратпӑр. Халь тата анчах та пирӗн ҫакӑнпа кӑна ҫырлахмалла мар. Паллах. Вот пирӗн ҫак Тутарстанра, Пушкӑртстанра нумай-нумай Раҫҫей Федераци регионӗсенче ятарлӑ саккунсем йышӑннӑ ҫак. республикӑсенче, регионсенче. Эпир те халь ҫавӑн пек сӗнӳпе тухатпӑр ӗнтӗ. Тухнӑ-ха. Пирӗн республикӑра та патшалӑх шайӗнче кинематографине пулӑшас, аталантарас енӗпе ятарлӑ саккун йышӑнмалла тата патшалӑх программи йышӑнмалла тесе. Ага, вот эсир, Олег Михайлович, палӑртрӑр ӗнтӗ, вот пирӗн республикӑра та ҫак кинона аталантарасси пирки закон йышӑнмалли ҫинчен каларӑр. Вот паянхи куна илес пулсассӑн эсир чӑваш кино аталанӑвне мӗнлерех хак паратӑр-ха? Вӑл кирлӗ шайрах аталанса пырать-ши? Кӑна ӗнтӗ мӗнле пӑхан? Енчен те малтанхи ҫулсемпе пӑхсан каларӑм, эпир тӗлӗнмелле пысӑк утӑмсем турӑмӑр. Анчах та кӳршӗ республикисене танлаштарсан вӑл ҫителӗксӗр-ха халӗхе. Эпир халӗхе Тутарстанран, Пушкӑртстанран тата ытти регионсенчен кая юлса пыратпӑр, шел пулин те. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗт 1926 ҫулта эпир пӗрремӗш студисенчен пулнӑ чӑваш кино. Чӑваш кино ӳкернӗ ӗҫсене Европӑра кӑтартнӑ, Голливудра алӑ ҫупнӑ пирӗн киносене. Турцире, Вӑтам ҫӗр, Ази ҫӗршывӗсенче кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсене танлаштарсан пирӗн халь тата ҫанна тавӑрса, ҫак ӗҫе кӳленсе, ура тапса туртмалла-ха ҫак лава. Нумай. Мӗншӗн тесен чӑваш кино хальлӗхе ҫамрӑк-ха ӗнтӗ, ну ҫӗнӗрен ҫӗнетсе аса ҫӗнӗ вӑй хӑватманнипе. Торӑн ҫул. Ҫӗнӗрен вӑй хӑват Анчах та кунта Олег Михайлович ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла, вӑл Паллах, 1926 ҫулта аталанма пуҫланӑ та, анчах та пӗр вӑхӑт вӑл чарӑнса тӑнине палӑртмалла. Кайран вара ӑна тепре ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратса аталантарма тивнине ӑна, паллах, ӗнтӗ каламаллах ӗнтӗ. Уйрӑмах эпир анимаци енӗпе кая юлнӑ мультипликаци. Ӑна ӗнтӗ куракансем те каларӗҫ. Вот пирӗн ачасене, уйрӑмах ачасене валли чӑвашла анимаци фильмсем кирлӗ тесе миҫе ҫын кӑна килсе каламар ӗнтӗ мана. Эпир кирлӗ пулсан, ак илер пирӗн телефона укҫа-тенкӗпе те пулӑшма хатӗр теҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Питӗ пӑшӑрханаҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Ку ыйту пирки те нумай пулмасть эпир хамӑрӑн культура министрӗпе те тӗл пултӑмӑр, кинематографистсем. Вӑл та ҫак ыйтӑва ӗнтӗ мана та ҫак ыйту вӑл тет, пӑлхантарать тет. Эпир ыйтӑва ҫӗклерӗмӗр те. Сӑмахран, иртнӗ Асам кинофестивальте пирӗн пӗр ӗҫ те пулмарӗ мультипликаципе. Республикӑра ҫуккӑ мультипликаци. Ҫав вӑхӑтрах кӳршӗ республикӑра Тат мультфильм студийӗ ӗҫлет. Унта вуншар ҫын ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем ҫинчен кӑна мар вон, кӳршӗ халӑхсемпе ҫыхӑннӑ анимаци фильмӗсем те ӳкереҫҫӗ. Ну, апла пулсассӑн ҫак анимаци фильмӗсем те пирӗн Чӑвашра вӑй илессе эпир шансах тӑратпӑр ӗнтӗ. Паллах, ҫакӑнпа паллах кӑсӑкланакан ҫынсем кирлӗ. Паллах, енчен те кӑсӑкланакан ҫынсем ҫук пулсассӑн каллех ӑна та аталантарма йывӑртарах пулать ӗнтӗ. Чӑн малтанах ӗмӗт кирлӗ. Чӑнах та. Ӗмӗт. Ӗмӗт пулмасан ним те пулмасть. Укҫа-тенкӗ пулсан та, сӑмахран, майӗпе меслечӗ пулсан та ӗмӗт пулмарӗ тек, пулмасть ним те. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама тата вӑй кирлӗ. Глеб Михайлович, кирек мӗнле ҫын та вӑл тӗллевпе пурӑнать. Чӑваш кино паянхи куна мӗнле тӗллевсемпе пурӑнать-ха? Мӗнле киносем ӳкерме шутлатӑр-ха ҫитес вӑхӑтра? Эпир ӗнтӗ чӑн малтанах каламалла Раҫҫейре те халӑхсем тата тӗнче шайӗнче те чӑваш сӑнлӑ, чӑваш чӗлхиллӗ, чӑваш тумлӑ кино кӗтеҫҫӗ. Эпир тӗнчешӗн ҫавӑнпа кӑсӑклӑ. Эпир чӑвашсем. Пирӗн хамӑрӑн тӗлӗнмелле вӑйлӑ хамӑрӑн хамӑра евӗрлӗх пур пирӗн. Эпир ҫавӑнпа кӑсӑклӑ. Пирӗн хамӑрӑн культура. Хамӑрӑн культура, тӗлӗнмелле пуян культура. Паллах, ҫав шайра ӳкермелли фильм пирки эпир ӗмӗтленетпӗр. Тата ӗнтӗ кашни кунах республикӑра культура пурнӑҫӗ тата республика пурнӑҫӗ вӗресе тӑрать. Кашни кун мӗнле кӑна уявсем, спорт енӗпе те, ял хуҫалӑх енӗпе те, пур енӗпе те Шупашкарта та, республикӑра та кӗрлесе тӑрать, тем те иртет. Ҫавсене пулас ӑрусем валли ӳкерсе сыхласа хӑварас ӗмӗт. Пурне те тепӗр 50 ҫултан курччӑр пирӗн мӑнуксем вот мӗнле пурӑннӑ иккен тесе. Тата тепӗр ӗмӗтӗнче вӑл эпир пирӗн республика вӑл ахах мерченпе мар калӑпӑр, ылтӑнпа мар пуян, вӑл хӑйӗн ҫыннисемпе пуян. Тӗлӗнмелле ӑслӑ, тӑнлӑ, хитре, пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ пирӗн республикӑра. Шел пулин те, куратпӑр ӗнтӗ, ҫак кӑшӑллӑ чире пула та нумай карӗҫ. Тата пурпӗрех ӗнтӗ ҫын вӑл, анне пурте пурӑнччӗ-ха 120 ҫул. Анчах та каяҫҫӗ вӗсем. Вӗсемпе пӗрле вӗсен хӑйсен тӗнче уҫлӑхӗ каять. Вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗнче уҫлӑхӗ вӗсен ӑс-тӑнӗн ӑс-хакӑлӗ. Ӑс-хакӑлӗ каять. Ҫавсене ҫырса юлмалла. Вӗсен аса илӳсене. Вӗсем хӑйсен ҫак аса илӳсенче хӑйсем пирки кӑна каласа памаҫҫӗ. Тата малтан кампа тӗл пулнӑ ытти ҫынсем пирки каласа параҫҫӗ. Ҫавӑ. Виҫҫӗмӗшӗ пирӗн республика ертӳҫисем. Вот малтан мӗнле пуҫланӑ пирӗн эпир пӗрремӗшне ӳкертӗмӗр ӗнтӗ ҫак малтанхи пирӗн ертӳҫисене. Кайранхи пирӗн тӗлӗнмелле вӑйлӑ ҫынсем ӗҫленӗ пирӗн республикӑра. Вӗсем мӗнле йывӑр вӑхӑтра та хӑҫан чееленсе, хӑҫан маттурланса, хӑҫан кӑшта пулсан хӑюллӑха, хӑюллӑха кӑтартса, харсӑрлӑха кӑтартса. Акӑ Ислюков пирки те пурте калаҫаҫҫӗ, Илья Паш пирки те калаҫаҫҫӗ, Александр Петрович пирки те. Пирӗн республика ертӳҫисем пирки калӑпӑр ӗнтӗ. Тата унта министрсен кабинет пуҫлӑхӗсем, вӗсем тӗлӗнмелле вӑйлӑ ҫынсем пулнӑ. Вот вӗсене те пирӗн каласа памалла малтан кайнисем пирки те. Ӗмӗтсем пысӑк. Ҫав та кино, нумай. Кино ӳкересси вӑл сӑваплӑ ӗҫ. Акӑ тепӗр 100-200 ҫултан та эпир хамӑр культурӑпа, хамӑр пултарулӑхпа паллашма пултаратпӑр ҫак киносене пӑхса. Ҫапла. Вот халь Олег Михайлович эсир каласа кӑтартатӑр та ҫак малтанхи киносене, ҫав лентӑсене пӑхатӑн та, чӑнах та малтанхи истори, чӑваш халӑхӗн истори, унӑн вӑл мӗнлерех аталанса, халӑх мӗнле аталанса пынине пире халь курма питӗ кӑсӑклӑ, интереслӗ. Тепӗр 50 ҫултан та эпир паян мӗнле пурӑнни, паллах, пирӗн малаллахи ӑрӑва та вӑл кӑсӑклӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та ӑна май килнӗ таран, май пур таран пирӗн ҫакна ҫырса е ӳкерсе юлмалла. Вот эсир иксӗр ларатӑр. Калӑпӑр, эсир мӗнле хитре, аван калаҫатӑр. Эсир Чӑваш наци телевиденинче. Тепӗр 50 ҫултан-ха пурин те курас килет. Мӗнле дикторсем мӗнле ҫамрӑк пулнӑ. Мӗнле ҫамрӑк пулнӑ. Халь эп нумай чухне ӳкереп те, ӗнтӗ, ну, ҫавӑн пек калаҫ ӗнтӗ, крупным планом теҫҫӗ. Мана калаҫ, а, ан ӳкер, ан ӳкер-ха, ман кунта вӑл пур, ку пур, пӗркеленчӗксем пур. Эп калап, тепӗр 50 ҫултан, е тепӗр 20 ҫултан мана эсир тав тӑватӑр, пӑхатӑр та калатӑр, ах, мӗнле пир хитре пулни иккен тесе те. Халь кӑна вӑл туйӑнать сире тесе, ҫавӑнпа. Пахалӑхӗ ҫавӑнта. Ҫак тусем пирӗн паян питӗ кӑмӑллӑ калаҫу тепӗр хут аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш кино патшалӑх киностуди тата электронлӑ документсен архивӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Олег Михайлович Цыпленков пулчӗ. Ага. Ну, Олег Михайлович, пирӗн уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пынӑ май, пирӗн телекуравҫӑсене сирӗн мӗн сунас килет-ха? Мӗн каламалла ӗнтӗ? Паллах, кашни ӑру хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнать. Эпир ҫамрӑк чухне, шкула ача чухне пирӗн ялта ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн чи кирлӗ ҫын вӑл пулнӑ киномеханик. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесен вӑл пире тӳлевсӗр кино кӑтартма пултарнӑ. А кино тӑратчӗ 5 пус. Вот 5 пуса ыйтаттӑмччӗ те асаннерен. Асанне калатчӗ, эс мӗскер? 5 пус вӑл ҫур буханка ҫӑкӑр вӗт. Пӗччен ҫур буханка ҫӑкӑр пӗтеретнес вара. Вот мӗнле Анчах та килте вӗт-ха пӗр ача кӑна пулман. Э, вара асанне пӗр-икӗ пус паратчӗ пуль, кукамай. Тата эпир хамӑр урамра спектакльсем лартаттӑмӑрччӗ. Пире унта вара ӗнтӗ хамӑр кӳршӗсемех паратчӗҫ, вара ҫав мӗнпе ӗнтӗ эпир кайса кино курнӑ. Вӑл пир ӗмӗт пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ, чӑнах та, кино вӑл ӗнтӗ проблема мар. Эпир уҫатпӑр та унта тӗнче шайӗнче Голливудра та, Болливудра та ӳкернӗ курмалла. Анчах та пирӗн чӑвашсем хамӑрӑн тӑван кино пур. Вӑл хамӑрӑн ача вӗт-ха вӑл. Вӑл пирӗн чунра. Вӑл пирӗн чунра. Ҫавӑнпа та кино курма ҫӳрӗр. Кино кӑтартма ыйтса ярӑр тата. Мӗншӗн тесен кино кирли пирки пӗтӗм халӑх калаҫмалла. Вӑл халӑх ачи. Пурте, пурте калаҫсан, пурте ӗмӗтленсен ун пирки вара кино пулать чӑваш кино. Олег Михайлович, тепӗр ыйту ӗнтӗ кӗскен каласа эпӗ шансах тӑратӑп. Вот ҫак Чӑваш кино кунӗсем фестивальте кӑтартнӑ фильмсене ӑҫта курма пулать-ши пирӗн республикӑра пурӑнакансен? Вот ку ыйту, паллах, прокат ыйтӑвӗ. Унта вӑл кӑсӑклӑ ыйту, унта тӳрех татса параймастӑн. Тата вӗт эпир ҫак киносене ӳкернӗ чухне мӗнле те пулсан тупӑш тумалли ыйту тӑман пирӗн патра. Унта вӑл патшалӑх программи пулнӑ, унта ӗнтӗ ятарлӑ чӑваш халӑх историпе тата чӑваш халӑхӗн паллӑ ҫынсем пирки ӳкермелли фильм уйӑрса панӑ пире. Анчах та ҫак киносене эпир телевидение панӑ пулнӑ. Шанса тӑратпӑр телевидение укҫалла та илсе. кӑтартма пултарать. Вот халӑха ҫитерес тесене ҫакӑн пек чӑваш кино кунӗсем ирттеретпӗр эпир. Тӗлпулусем ирттеретпӗр. Капла укҫа-тенкӗпе сутма унта нумай ыйтусем тӑраҫҫӗ. Анчах та вӑл прокат ыйтӑвне паллах пирӗн аталантармалла тата чӑваш кинон Ютубра хӑйӗн сайчӗ пур. Унта та эпир тӑрататпӑр ҫак фильмсене. Пурне те мар паллах, анчах та маларах ӳкернисене. Тепӗр сехет те калаҫӑпӑр туссем, анчах та вӑхӑчӗ шутлӑ. Ҫапла. Ну, апла пулсассӑн, Олег Михайлович, тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатпӑр пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн. Паллах, чӑваш кино малалла та аталанса пырасса тата ҫавӑн пекех ытти регионсемпе, пирӗн кӳршӗ регионсемпе, регионсенчен те иртсе кайса вӑйлӑ, пысӑк шайра, пысӑк утӑмсемпе малалла та аталанса пырасса эпир шансах тӑратпӑр. Тавтапуҫ килнишӗн сире вара малалла ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, телей сунатпӑр. Тавтапуҫ сире те ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал тата пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Тавтапуҫ. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑнах та уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленчӗ, ҫавӑнпа та пурне те паянхи куна ырӑ та савӑк тулли кӑмӑлпа ирттерме сунатпӑр. Сирӗнпе пӗрле вара паян Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлар.